Moilan te mei August tarik 5 tiapu ngaolan üwangpa me, student lan aoshinne ülaopa state me lai ipulan ngoi apei tüolan yemei huya li ma kema sokali-e lakh 5 hüke-e phalak she ipu, ünepa jamno pha peipu, tüo renew ne menglak jingne she Department of Higher Education lan-e inang, sheyange jam ünyu Directorate tüo renew ne menglak hüyange jam ünyu üla form fill up ne menglak-a Directorate of Higher Education tüopa office me hüke-e peiyange tüo lai nam nolak jingne ipu hüke shingne tamnang. Ünyu tüopa form-a online mo hüke-e Directorate of Higher Education tüopa apps iman-e lingpu tüopa apps kaiyo hüke-e download ne meng yahyange hüke-e fill up ne mengpu online mo oklak shepu ngenang. Sheyange tüowa online jiapoi offline jiapoi tüo September 8, wangpeng 2026 tenang hüke-e ükümpa nyih ne tüo nyih üke menglak shepu tüo shingne tamnang. Nyi shepupa me shemenyu she minpu tüopa jat, tüo teman Konyak she minpu kihpu jat ja ngohnang, tüopa nyoijing me wangpeng 66 years ngoipu payonge hüke-e 2019 me wangpeng 14 ngoipu shekonaha te phunge ngampu toi kange lingpu jingne she, tenyih court me hüke-e tüo jeng me hüke-e üjeng tem me ngaowante, tüo payong te yelakpe hüke-e kümnok me anglak jingne she iyangki, sheyange jam ünyu tüo wangpeng 14 ngoipu tüo shekonaha nok te jam ünyu compensation she inang tüo lakh 1 phalak jingne she court lan-e hüke-e nying tamyangki she ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me job card jeng me 73,000 kahta hüke-e katiyangki sheyangki central lan-e, hangne she kema tüo hüke-e tüo hüshinne nyeiye hüshinne phonge delete ne menglak na hangke ngaipu she she central sokali-e teman Naga sokali te tongwante, teman Naga sokali tüo te janne yepa hüke-e English ngao me mismatch she nang tüo ülong yelaipu tüo Aadhaar hei ünu PAN card kihpu tüo hüke-e spelling miss ne mengpu kai hüke-e shepu ja she teman Naga sokali hüke janne tamyangki shepu hüke shingne tamnang. Sheyange jam ünyu job card jingne she shapa job card tüopa MGNREGA shepupa scheme-a leyange VB-G RAM G shepu tüopa scheme me na hüke lei ngohnang. Tüo jingne she nang ok tüo me katipu me om kema tüo jingpa nokpalan phei ngaoyange hüke-e linge yelak jingne she inang. Peli shepupa me KU, Konyak Union lan-e tüo teman Konyak wankon ching hei chingpa te kempu hüyange town hei town pa te kempu lam yonge khao-e tapu, lam me tapu, tüo hüke lam me tapu kaiye kahta kem me yokpe hüke shaoshi ngohpu jingne she Naga sokali te hüke-e mamshe tüo machine JCB Poclain ne nang ya ünepa jam tüo te yeilak she melam pe min nga she melam pe tüo mamshe phalak jingne she teman Naga sokali te teman Konyak Union-e hüke-e request ne mengyangki she ipu shingne tamnang. Nga shepupa me Kerala me hakpanok naoshe ja hüke-e tüo backward quota, OBC, tüopa quota tüolak jingne she hüke-e ngangwante tüome imanpa me hüke-e mük tei takpu kaiye hüke-e moppe tapu-e court te ngoi she moppe tapu me court lan-e iyangki sheyangki tüo hükepu backward quota-a tüo OBC tüopa quota-a lakh 8 mei te te ngohpu tüo kahtalan te hei tüolak hüyangpoi tüo Kerala me hüke-e tüo backward quota kihpu tüo te tüome omne ngangpu hakpanok naha ipa crore 1 phei nyeiye i jing hak yongpu hüke ngohpu jingne she court lan-e ite tüopa backward quota kihpu-a yephalak she lanyangki she ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me Ukraine me Kherson she minpu nyoijing ja me hüke-e tüo nokshao me hüke-e she melam pe hoiling lai pe linge ünu hahlak yinglak linge ngohpu te hüke-e Russia jing drone tüo kaiye ite jangwa-e ite pu tapu ite sayange phüpyangki sheyangki. Hüyangpoi tüo pum phüpshao te tüo kahta üjingha shejai she tüo drone ye jing pei mak she shejai she tai okpu jingne she, tüo phüppu kaiye tüo kahta yeli sheyangki, üjing ha ma yange, tawai nok me ngohnang she ipu ngenang. Sheyange jam no, Ukraine lan-e, Russia lan-e hüke-e, public lan te noi hüke-e, shaoshi yateng ne tampu yang she, üno public lan te noi hüke-e, toine lüppu yang she, Ukraine lan-e Russia te hüke-e, mong te yemeipa, hüyange jam no hüke-e, yaole ngaopu shingne tamnang. Ünyo tüoyang pei me Ukraine lan no hüke-e, drone shonyange, Russia pu nyoijing ja, tüo yengna me hüke-e, naoshe naoyalan hüke-e, wünwange ngohwante, tüo nyoi te, tüo drone me kepyange hüke-e, phüppu kaiye kahta nyit te ngoi toiyangki sheyangki, tüoyang pei me Russia President Putin-e ipu-a, tüo phu-a yongmenge halak she, Russia President pa ipu tao shingne tamnang. Nyit shepupa me, nyeitem wünpu football star Messi, i-o hüke-e Spain me, hüke-e phao me ngaipu wan kaiye, Spain me ngohpu phao wingjonlan yonge ha ükümpu jingne she, ünyo jinglan ütam-o hüke-e, tüo wan kaiye shupu jingne she, tüo nyeitem wünpu tüo Messi-o, 87 lakhs hüke-e, jampu ne phayangki sheyangki, tüote Spain lan-o yonge mongmei yayangki sheyangki, sheyange jam no nange jampu-a aope-o minpe she, Spain lan-e iyangki shepu tao shingne tamnang. Tiapu ngao halan.